Ugi Bapak Yai lindungipun ingkang boten saged dalem sebab asmanipun setunggal mongko setunggal boten ateges ngirangi rasa takdim dalem dumateng panjenengan sedaya. Boten kesupen dumateng para bini sepuh jajaran kepengurusan MWC NU Kecamatan Bagelen, ugi boten kesupen dumateng pengurus saking pimpinan anak cabang Gerakan Pemuda Ansor Kecamatan Bagelen wonten ing ngajeng dalem sampun hadir sahabat ketua, sahabat Mahmud beserta dengan jajarannya, Kasat Koryon, sahabat Rahmat beserta dengan jajarannya, boten kesupen ugi dumateng ibu-ibu nyai, ibu-ibu muslimat, fatayat, rekan-rekanita Ibnu IPPNU ingkang mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Boten kesupen dumateng Bapak Ibu masyarakat wonten ing desa napa niki? Karangnongko. Desa Dadirejo, Kecamatan Bagelen ingkang alhamdulillah wonten ing dalu punika tansah pinaringan tikas. Ingkang sepisan monggo kita nunjukaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat kanikmatan kesehatan sehingga kita waket kempal wonten ing majelis dalu punika tidak lain adalah pengetan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi memperingati Hari Santri Nasional tahun 2021. Sholawat saha salam boten kesupen kita unjukaken dumateng junjungan kita Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tentunipun kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh, para hadirin awal hadirat, para bapak yai, ibu nyai, sor, banser, fatayat. Niki fatayat wonten boten niki? Wonten nggih? Pundi fatayat? Biasanipun menawi kegiatan ansor menika jaler sedaya. Alhamdulillah punika wonten putri-putri ugi, ibu-ibu muslimat, IPPNU lan sedaya kemawon. Alhamdulillah wonten ing dalu punika dalem dipun timbali rencang-rencang ansor wonten ing tlatah Bagelen supados menawi judulipun wonten ing ngajeng punika motivasi lan napa wau tausiah nggih. Dados niki Kang Mahmud ini radi membingungkan nih antara motivasi karo tausiah. Niki kinten-kinten benten napa sami? Kami sakit. Beberapa hari yang lalu Ketua PAC Ansor Kecamatan Bagelen dugi wonten Plausan. Dugi wonten Plausan sepindah silaturahim kaping kalih badhe ngaturi tausiah lan motivasi. Dan dikira tadi membingungkan. Ananging alhamdulillah wonten ing dalu punika suatu kebahagiaan dateng dalem saged sowan silaturahim keranten punapa bahwa pada malam mungkin berbeda dengan malam-malam yang lain. Menawi kita mangertos wonten ing ngajeng punika wonten ing banner sampun kaserat peringatan dari dua hal yang tentunya kita nantikan sebagai warga Nahdliyin. Ingkang sepindah inggih punika Maulid Nabi Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mangertos bahwa di bulan Maulud adalah bulan di mana kelahiran Baginda Kanjeng Nabi. Bahwa bulan Maulud adalah bulan yang istimewa di mana berbeda dengan bulan-bulan yang lain. Kita mangertos bahwa dalam satu tahun itu wonten pinten wulan?
Kali olas nggih. Ada 12 bulan. Kita mangertos dalam setiap bulannya ada keistimewaan masing-masing. Kita mangertos wonten bulan Ramadan. Wonten bulan Ramadan tentunipun banyak sekali ibadah-ibadah ataupun kegiatan ingkang kita lampahaken baik yang wajib ataupun sunnah. Kita mangertos ugi wonten bulan Safar, bulan Zulhijjah, di mana di bulan Zulhijjah itu ada perayaan hari besar, hari nopo? Hari raya kurban. Para jamaah haji wonten ing Indonesia dereng saged sami melampahkan ibadah haji wonten ing tanah Mekah namung sebagian kemawon. Tentunipun dalam 12 bulan punika ada bulan yang memang benar-benar istimewa, di mana bulan yang di dalam bulannya terdapat hari dari hari lahirnya sosok panutan, hari yang kita nanti-nantikan. Menawi kita mangertos teng kalender niku wonten tanggal ingkang werninipun abrit niku tanggal pinten? Kalimolas. Nah ini adalah bulan di mana hari 12 Maulud lahirnya sosok panutan Nabi wonten ing akhir zaman. Para rawuh tentunipun wonten ing dalu punika bukan hanya sekedar lahir, akan tetapi juga kita akan menjumpai momen yang sangat luar biasa, inggih punika pengetan Hari Santri Nasional. Beberapa tahun yang lalu belum ada pengetan Hari Santri Nasional, padahal kita tahu simbah-simbah kita sedaya, sesepuh-sesepuh kita sedaya, para santri, para alim ulama berjuang untuk kemerdekaan Republik Indonesia tanpa sedikit pun momentum hari ataupun yang lainnya. Dan alhamdulillah pada malam hari ini kita mengertos bahwa 22 Oktober itu adalah pengetan Hari Santri Nasional. Tentunipun wonten ing dalu punika adalah hari yang spesial karena apa? Kita ada di dalam bulan yang kebetulan bersamaan antara bulan kelahiran baginda Nabi dengan bulan Hari Santri Nasional. Napa malih wonten ing ajeng punika sampun dipun sanjangaken pesenipun boten namung tausiah tapi motivasi. Kita mangertos wonten ing ajeng-ajeng dalem punika kathah rencang-rencang ansor, rencang-rencang napa malih niki pecinta sholawat, Ibnu, IPPNU lan lintu-lintunipun ingkang tentunipun juga merasakan bahwa momen tanggal 22 Oktober ini adalah momentum yang kita nanti-nantikan. Niki suwanten apa niki? Jawa. Yuk niku pripun sinten iki niku? Rumiyin niku wekdal perjuangan nggih Jawa-Jawaan nggih. Tapi nek sak menika nggih Jawa-Jawaan saged masuk. Nah, nggih mula saking punika menawi mangke ra didres saged pindah wonten ngajeng mriki. Iki dibuka iki. Maju kene lho. Monggo ingkang wonten ing wingking saged maju. Mugi-mugi jawaipun tingkas nggih. Amin. Dalem lajengaken alhamdulillah wonten ing dalu punika sampun dalem sebat wonten ing ngajeng bahwa malam yang begitu spesial keranten punapa malam menuju peringatan Hari Santri Nasional. Menawi kita mangertos bahwa Hari Santri niki adalah momentum bersejarah bagi kita semua. Momentum napa? Bersejarah. Keranten punapa pada tanggal 22 Oktober, di mana ini adalah hari yang menjadi cikal bakal
perjuangan dari para alim ulama, perjuangan dari para santri untuk bersama ikhtiar dengan para pahlawan untuk memerdekakan kemerdekaan Republik Indonesia. Tahun 1945 tepatnya di tanggal 22 Oktober itu adalah momentum yang sangat bersejarah di mana kita mangertos Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari tentunipun berjuang untuk kemerdekaan Republik Indonesia. Kita mangertos bahwa pada tanggal 22 Oktober punika adalah hari di mana tercetusnya resolusi jihad. Ngertos mboten resolusi jihad? Sing ansor-ansor ini ngertos napa mboten? Resolusi jihad adalah tulisan ajaan untuk para santri berjuang-juang untuk kemerdekaan Republik Indonesia. Keranten punapa pada tahun itu kita tahu, kita mengertos bahwa tanggal 17 Agustus 1945 niku dipun tambah gerimis nggih. Tambah terus nggih. Kanggo papan nggih. Ingkang nggih saged maju mriki. Mas Mahmud niku sing wingi saged maju mriki. Plastikannya kan jadi kan lubuk ya. Bahwa pada tanggal 22 Oktober punika keluar ingkang namanipun resolusi jihad. Ajakan dari para alim ulama, para simbah yai untuk mencoba bersama-sama ikhtiar melawan penjajah. Dimulai dari 22 Oktober mulai digencarkan, para santri dipun paringi mangertos resolusi jihad dipun bacakan oleh para kiai-kiai, oleh para alim ulama dipun getuk tularaken dari santri ke santri, dari jamaah ke jamaah. Akhirnya puncaknya pada tanggal 10 November 1945 terbunuhnya sinten? Jenderal Malabi. Jenderal sinten? Malabi. Ingkang mejahi Jenderal Malabi niku sinten? Santri. Jadi orang yang membunuh Jenderal Malabi, orang yang berhasil menjadikan simbol di mana tanggal 10 November sebagai hari pahlawan, itu juga perjuangannya santri-santri, perjuangannya para alim ulama, tidak lain termasuk berkahipun Hadratus Syekh Simbah Yai Hasyim Asy'ari. Ansor niku NU napa mboten? Fatayat niku NU napa mboten? Kita sedaya bano wonten Nahdlatul Ulama tidak lain derek dawuhipun Hadratus Syekh Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Kinten-kinten tasih ragu napa mboten? Mantap nggih. Kita mangertos bahwa tanggal 17 Agustus 1945 itu adalah momen kemerdekaan. Kita mangertos bahwa resolusi jihad juga digencarkan oleh para alim ulama. Ananging kita mangertos di hari ini banyak sekali kelompok-kelompok yang mencoba memecah belah, ingin merubah dasar negara. Kira-kira kader Ansor trimo apa ora? Ora. Mboten nggih. Perjuangan para alim ulama sampun bener-bener luar biasa, mengorbankan waktu, rezeki, sampai tetes darah penghabisan. Lah kok ngono ono sing ngaku luwih Pancasila, ono sing ngarep-ngarepke merubah dasar negara. Kira-kira terima apa ora? Terima napa mboten? Bahwa perjuangan para alim ulama punika sampun dipun lampahi wiwit rumiyin. Kita yang hari ini duduk bersama punika tentunipun mempunyai sebuah tanggung jawab untuk meneruskan perjuangan para alim ulama.
Kita mangertos bahwa pada 17 Agustus 1945 pertama kali dibacakan proklamasi oleh presiden kita, naminipun sinten? Insinyur Soekarno. Niku tiyang muslim napa mboten? Muslim nggih. Dan kita mangertos bahwa pada tanggal 17 Agustus 1945 ugi bertepatan kalian bulan napa? Bulan Ramadan. Di saat bulan Ramadan otomatis presiden mausaken proklamasi dalam keadaan kinten-kinten tirakat napa mboten mausaken proklamasi? Tirakat nggih. Tahu bahwa tanggal 17 Agustus 1945 itu bertepatan dengan tanggal di mana di awal bulan Ramadan, tepatnya di hari Jumat di 10 hari pertama bulan Ramadan. Kita mangertos menawi di bulan Ramadan itu terbagi menjadi 3 bagian, di mana di bulan pertama itu diturunkannya rahmat niku sinten? Komandan Banser Mbak Beleng. Leres mboten? Leres nggih? Niki ibu-ibu ngertos rahmat napa mboten? Sering repoti Kang Rahmat napa mboten? Sering disebrangke napa mboten? Berjuang napa mboten? Nggih nek nginjang melih pacitane kagem Banser ingkang kathah nggih. Rencang-rencang Banser pundi niki? Ngiyup nggih. Sampun dahar napa dereng? Wani mati wedi leres napa mboten? Bahwa tanggal 17 Agustus 1945 niku adalah kemerdekaan, di mana yang membacakan proklamasi adalah sosok umat muslim yang pada kala itu membacakan proklamasi dalam keadaan puasa di bulan Ramadan, di mana di awal bulan yang termasuk turunnya rahmat. Kira-kira kemerdekaan ini adalah sebuah rahmat napa mboten? Rahmat napa mboten? Dan kita tahu bahwa di pembukaan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia sampun asring kita mireng putra-putra kita, adik-adik kita membacakan Undang-Undang Dasar 1945 termasuk atas berkah rahmat Allah yang Maha. Napa kok teng mriku dituliskan atas berkat rahmat? Lah iki adalah sebuah rahmat. Kinten-kinten mantep napa mboten? Dengan NKRI niku mantep napa mboten? Mantep. Mantep nggih? Mula saking punika kita yang menjadi generasi muda, generasi penerus ini harus berjuang bersama-sama. Karena apa? Tanpa adanya kemerdekaan Republik Indonesia, tanpa adanya resolusi jihad, tanpa adanya pengorbanan dari para alim ulama bersama dengan pejuang dari Sabang sampai Merauke, kita tidak akan pernah dengan nikmat melaksanakan Maulid Nabi baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kira-kira saged tahu di Timur Tengah yang mayoritas umat Muslim, banyak sekali negara yang porak-poranda hanya karena perang saudara, hanya karena konflik yang tidak selesai-selesai dan berkepanjangan. Begitu nikmatnya kita hidup di negara kesatuan Republik Indonesia. Perlu berjuang apa mboten? Perlu mengangkat senjata apa mboten? Mboten nggih? Perjuangan hari ini bukan yang mengangkat senjata, akan tetapi perjuangan yang hari ini perlu kita lakukan bagaimana bersama-sama memberikan kemanfaatan untuk masyarakat, terutama kita masyarakat Nahdlatul Ulama, terutama kader-kader Ansor, untuk berjuang bersama-sama menegakkan keadilan yang ada di negara ini, termasuk membumikan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini bukan mawon.
Menawi kita ningali sejarah rumiyin jangankan kader Ansor, ibu-ibu Fatayat punika rumiyin mengangkat senjata. Menawi kita melihat sejarah bahwa Nahdlatul Ulama berdiri pada tahun 1926, Gerakan Pemuda Ansor berdiri pada tahun 1934, jauh dari tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Berpuluh-puluh tahun sebelum kemerdekaan, Gerakan Pemuda Ansor, Nahdlatul Ulama sudah mencoba terus berikhtiar untuk memerdekakan Republik ini. Benle domulu dan kepenak, benle pengajian, benle ngaji, benle nyambut gawe kepenak. Oleh karena itu begitu pentingnya kader-kader muda Nahdliyin untuk terus berkhidmah bersama-sama dengan masyarakat menjaga ulama dan bangsa. Para hadirin wal hadirat, seperti ingkang sampun dalem sampaikan wonten ing ajeng bahwa wonten ing dalu punika bukan hanya sekedar hari santri, ananging ugi pengetan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunipun bahwa pada malam hari ini jangan hanya sekedar pengetan kemawon, ananging ada sesuatu hal yang bisa kita lakukan, ugi sesuatu hal yang perlu kita renungi. Menapa wonten ing dalu punika dalem sampun nyebat salah satu sifat saking baginda Nabi punika kedah jujur. Dados wonten ing dalu punika dalem ugi kedah jujur bahwa di awal wau kok disebat kiai dalem kirang sepakat. Kirang napa Bu? Keranten punapa di mana di saat orang disebut kiai kedahipun wonten Bu nyai. Leres napa mboten? Kenyataanipun kiai wonten ing ajeng punika dereng gadah Bu nyai. Mesake napa mboten? Mesake nggih. Dongake supados enggal berjuang gadah Bu nyai nggih. Amin. Bahwa kita sebagai kader muda tentunipun harus mencontoh dari perilaku Nabi. Ingkang pertama sidik inggih punika jujur. Kita mangertos baginda Nabi rumiyin tasih alit kemawon sampun berdagang, sudah tidak perlu diragukan lagi akan kejujurannya. Nek wong tuku kok gur 7.000, bayare nggo dhuwit 10.000, susuke 3.000. Nek wong tuku brambang timbangane sak kilo, le nimbang nggih sak kilo. Menawi sak menika wonten boten ingkang susukipun kirang? Wonten nggih. Ingkang timbanganipun dipun kirangi wonten apa boten? Wonten. Wonten nggih? Ananging insyaallah keluarga besar NU wonten ing Kecamatan Bagelen sedaya jujur. Amin. Sifat ingkang kaping kalih napa? Amanah nggih, dapat dipercaya. Tentunipun kita sebagai kader muda harus menjadi kader sosok pemuda ataupun pemudi ingkang saged amanah. Tegesipun amanah napa? Di saat kita diberi tanggung jawab tentunipun harus dijalankan dengan baik. Ada kepercayaan saking masyarakat dipun lampahi, wonten tugas napa kemawon kedah dipun lampahi, kinten-kinten tugas kemasyarakatan dipun lampahi, wonten ingkang sampun dilampahaken perlu laporan inggih dipun laporaken. Dan ini tentunipun nanti banyak sekali keberkahan ingkang insyaallah kita angsalaken. Ingkang kaping 3 inggih punika tabligh. Artinipun tabligh napa? Menyampaikan. Di mana ulama sebagai penerus dari perjuangan Nabi
juga dituntut untuk bisa menyampaikan ajaran-ajaran ingkang sae, termasuk ajaran akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Baginda Nabi Agung Muhammad punika rumiyin ugi menyampaikan berdakwah wonten ing dalu punika dalam ugi sekedhik ikhtiar untuk menyampaikan walaupun tantangannya hanya sekadar hujan air. Dalam sekedhik ceriyos beberapa tahun yang lalu dalam beberapa kali kesempatan alhamdulillah dalam dipun takdiraken saged menduduki kota yang dinamakan dengan kota Taif, di mana kota yang ada di Saudi Arabia, kota yang sejuk, kota yang berada di atas ereng-ereng pegunungan, kota yang berbeda dengan kota-kota lain yang ada di Arab Saudi. Di mana kota Taif adalah kota yang sejuk, kota yang dimana di padang pasir, dimana di tempat banyak bebatuan niku saged tukul witan, hawane sejuk, angine gede, wortel, buah-buahan niku saged tukul, Pak. Kita bayangkan di Saudi sing jarang udan ngoten niki ternyata masih ada tempat yang bisa untuk ditanami sayur-sayuran. Niku termasuk bukti dari kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Ananging dibalik kesejukan, dibalik kesuburan tanah Taif itu menyimpan sejarah kepedihan dari perjuangan baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana kota Taif menjadi saksi perjuangan baginda Nabi ketika baginda Nabi dibalangi waktu. Apa? Waktu. Di mana di kota Taif ada masjid masjid bersejarah yang masih tersisa bangunan, tinggal kerangka-kerangka bangunannya, di mana masjid pun itu menjadi saksi di mana Kanjeng Nabi dibalangi waktu, di mana dengan kesabaran Kanjeng Nabi di saat dibalangi waktu orang balas malah kira-kira nek dhewe sing dibalang bales napa mboten? Sifatipun Kanjeng Nabi ingkang pertama napa? Jujur. Nek ditangleti kedang jawab, kira nek jenengan sing dibalang watu bales napa mboten? Bales. Jawab sing kompak, bales napa mboten? Bales. Catat nggih. Kita nek kula sing dibalang watu jenengan derek bales napa mboten? Bales. Bales nggih. Dan ini sifat Nabi malah dongake ini perlu dicontoh napa mboten? Perlu nggih. Niki adalah salah satu contoh cerita bahwa begitu luar biasanya sosok panutan kita ingkang perlu kita contoh. Ingkang kaping sekawan napa? Napa wau? Cerdas. Patonah nggih. Artinya pun apa? Cerdas, pintar. Kita sebagai warga Nahdliyin tentunya pun mempunyai sebuah tanggung jawab untuk menyampaikan jujur empun, dapat dipercaya empun, menyampaikan empun ingkang terakhir cerdas. Di saat kita mencoba untuk mencontoh akhlak Rasul termasuk menyampaikan, tentunya pun diperlukan ingkang namipun kecerdasan. Minimal kita paham wawasan, walaupun tidak begitu banyak, kita bisa menyampaikan walaupun hanya satu ayat. Sak bisane dewi ngajak-ngajak keapian dengan cara apapun dilakoni. Kita mengertos bahwa dalam kegiatan-kegiatan keagamaan, kegiatan-kegiatan organisasi, tentunya pun perlu dipun dasari kanthi niat khidmah, bukan hanya sekedar
untuk diri kita sendiri, ananging untuk kemanfaatan orang banyak. Di saat kita semua bisa mengamalkan dari 4 akhlak Nabi punika, insya Allah kita saged dados para pejuang ingkang angsal barokah saking baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh hadirin awal hadiroh, wonten ing awal wau ugi sampun dalem sekedhik singgung masalah perjuangan baik yang dalam kategori Nahdlatul Ulama utawi ingkang berhubungan dengan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ngajeng punika ugi dipun sebat perlu motivasi. Tentunipun wonten ing dalu punika kita sareng-sareng bersama flashback, membuka tabir sejarah dan mencoba melihat kondisi wonten ing dinten-dinten punika. Kita mangertos bahwa hari-hari ini yang terus konsisten untuk bersama-sama dengan pemerintahan menjaga dasar negara, menjaga kesatuan Republik Indonesia, baik dengan sesama umat muslim ataupun dengan umat beragama yang lain, niku yang selalu berada di garda terdepan tidak lain adalah warga Nahdlatul. Beberapa waktu yang lalu ini perlu dalam ceriosaken kraton wonten ing dalu punika alhamdulillah ugi wonten para yai-yai wonten ing MWC, ugi para ibu nyai wonten ing muslimat fatayat termasuk Ibnu IPPNU dalam sekedhik ceriosaken, walaupun ini lebih kepada gerakan pemuda Ansor, ananging ini nantinya akan menjadi sebuah kesatuan. Kita mengertos bahwa beberapa tahun yang akan datang punika kita mendekati dengan yang dinamakan 1 abad NU. Napa? 1 abad NU. Berarti NU umure wis 100 tahun. Tentunipun punika umur ingkang enem napa boten? Sebentar lagi kita akan menemui momen 100 tahun NU ataupun 1 abad NU. Dalam menukil setunggalipun sambutan saking Menteri Agama Republik Indonesia, Ketua Umum Gerakan Pemuda Ansor Gus Yakut Khalil Qaumas ugi beberapa kali dalam sampaikan wonten ing agenda-agenda Ansor wonten ing lain tempat, lain panggenan, di mana pada waktu itu di saat pelantikan pimpinan cabang Gerakan Pemuda Ansor Kabupaten Tuban, Gus Yakut bercerita sebelum beliau menjadi Menteri Agama baru saja didatangi Menteri Luar Negeri Amerika Serikat ingkang dipun namiaken Michael Pompeo. Sinten? Michael Pompeo. Apal napa mboten? Kinten-kinten tiyang bagelen wonten ingkang naminipun Michael napa mboten? Tapi nek Pak Rohmat wonten napa mboten? Kathah nggih. Menteri Luar Negeri Amerika Serikat datang ke Indonesia tidak lain ingin bertemu dengan Gerakan Pemuda Ansor. Kinten-kinten hal yang aneh napa mboten? Menteri Luar Negeri kok pengen ketemu kalih pemuda-pemuda sebangsa Kang Mahmud niki. Leres nggih Kang Mahmud nggih? Nggih. Kados kula niki tak nggih sak bangsa kalih Kang Mahmud. Sami-sami Gerakan Pemuda Ansor. Di mana Michael Pompeo ingin datang ke Indonesia bertemu dengan Gerakan Pemuda Ansor ketika sahabat-sahabat Ansor Pusat mencari tahu penyebabnya. Penyebabnya adalah Michael Pompeo punika gumun ada sekelompok pemuda di sebuah negara yang jumlahnya
lebih dari 7 juta dengan pasukan paramiliter Banser yang lebih dari angka 4 juta berkumpul menjadi satu, tapi tidak sedikit pun mempunyai niatan untuk kudeta. Bikin gumun jumlah 7 juta kunjul kok rauno niatan untuk kudeta. Kita tahu di Timur Tengah di beberapa negara engkang asring kita lihat wonten ing TV, porak-poranda hanya dengan saudara saja sudah berperang mengangkat senjata, benar-benar menghabiskan tetes darah sampai penghabisan. Bersyukur mboten kita hidup di Indonesia. Bersyukur napa mboten? Bersyukur nggih. Gumune Michael Pompey jumlahnya 7 juta. Kira-kira gerakan pemuda Ansor nek arek kudeta mengangkat senjata saged napa mboten? Saged nggih? Niki kita sing seragam Ansor iki nek nyepeng senjata saged nggih? Saged senjatane bebas. Lebih dari 7 juta kok ora ana niatan untuk menguasai negara. Di luar negeri, wah, pun mboten karu-karuan wis kudeta mencoba menguasai negara. Saking gumune Menteri Luar Negeri datang ke Indonesia bertemu dengan gerakan pemuda Ansor. Di depan para pimpinan pusat gerakan pemuda Ansor, Michael Pompey juga mengungkapkan, akhirnya dipun jawab kalian Gus Yakut Haulil Qaumas, alasannya adalah satu, gerakan pemuda Ansor tidak akan pernah luntur rasa cintanya kepada negara kesatuan Republik Indonesia. Leres apa buatan? Tepuk tangan ini gitu. Ini adalah untuk mencoba meneruskan perjuangan saking para alim petung juta niku ge Ansore tok, durung muslimate, fatayate, ibnune, IPPNU-ne. Niku yo pinten-pinten jumlahe pinten? Kathah napa mboten? Kathah nggih. Di saat kita sudah berkumpul, sudah bisa menjadi satu, tentunya pun ini bukan hanya sekedar berjamaah, ananging berjamaah menuju 100 abad NU. Monggo sareng-sareng kita renungi perjuangan baginda Nabi, kita contoh perjuangan pun sosok panutan kita untuk kita terapkan dalam berjuang di Nahdlatul Ulama, termasuk mulutan wonten ing dalu punika. Iki jawahe tambah deres diteruske napa mboten? Oke. Berjuang napa mboten? Berjuang nggih. Kasih jaminan iki. Jam sira. Kasih panjang nggih. Kita mengerti bahwa perjuangan ulama rumiyin bukan hanya sekedar hujan air, tapi juga hujan peluru. Kira-kira saiki nek hujan peluru umpetan apa mboten? Umpetan apa mboten? Kader-kader Ansor Bandelen mengikuti akhlak Nabi yang pertama adalah jujur. Nek ono hujan peluru kinten-kinten perjuang apa mboten niku? Perjuang apa mboten? Wonten ing dalu punika kita bukan hanya sekedar merayakan Hari Santri Nasional, ananging kita ugi merayakan Maulid Nabi baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, pengetan yang juga dipengeti oleh umat Muslim yang ada di seluruh penjuru dunia, termasuk wonten ing Bandelen. Iki mireng mboten swantene? Mireng nggih? Kinten-kinten wonten ing dalu punika kathah mboten pengetan maulidan. Kathah sing kejawaan mboten. Mugi-mugi kejawaan kita sedaya ndadosaken roh. Kita pada malam hari ini dengan tasih setia mendengarkan motivasi lan tausiah saking sahabat Ansor punika, tentunipun mempunyai nilai ibadah keranten punapa jenengan sedaya dalam kriyosi
salah setunggalipun ulama wonten ing Timur Tengah, ulama lan critanipun di saat beliau sugeng, beliau mengumpulkan santrinya. Ulama wonten ing Timur Tengah punika, ulama wonten ing tanah Saudi Arabia, Makkah Al Mukarramah punika ngumpulke santrine. Napa bahasane ngumpul? Dalam criosaken ulama wonten ing Makkah Al Mukarramah ngumpulke murid-muridnya tidak lain untuk bercerita beliau adalah Sayyid Muhammad Al-Maliki. Jenengan kertas boten Sayyid Muhammad. Boten nggih? Sayyid Muhammad punika adalah tokoh Ahlus Sunnah wal Jamaah, abaipun saking Sayyid Ahmad. Beliau adalah guru saking Syekh Abu Ya Thaifur Mawardi Kedung Santri. Ngertos boten Abah Thaifur? Pondoke teng pundi? Abah Thaifur pondoke teng pundi? Mekah. Teng Mekah Al Mukar. Gurunipun Abah Thaifur Sayyid Muhammad dalam suatu kesempatan mengumpulkan santri-santrinya dengan mendadak, tidak seperti halnya waktu-waktu yang lain. Tumben-tumben ngumpul ke santri-santrinya. Di saat santri-santrinya sampun kempal, Sayyid Muhammad bercerita bahwa baru saja bermimpi bertemu dengan baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi, di mana di dalam mimpinya Sayyid Muhammad berjumpa dengan baginda Nabi, yang di mana di belakang baginda Nabi ada jutaan umat manusia, umatipun saking baginda Nabi. Setelah dipresani kok irung-irunge apa? Pesek. Orang jutaan wonten ing wingking baginda Nabi punika pesek-pesek. Sayyid Muhammad gumun lagi, kok aku neng Saudi rak biasane presone mancung-mancung, neng mimpiku neng burine baginda Nabi kok wonge pesek-pesek. Kinten-kinten nek pesek-pesek niku tiyang pundi? Aglen. Aglen napa dadi reja? Napa pelausan? Pelausan napa Mbak Glen? Napa? Napa Kulon Progo? Ketika itu Sayyid kok nang buri-burine Kanjeng Nabi jutaan umat manusia punika kok pesek-pesek. Akhiripun Sayyid Muhammad bertanya kalian baginda Nabi wonten ing mimpinipun Kanjeng Nabi, siapakah orang-orang yang ada di belakang beliau? Kanjeng Nabi menjawab, haulai ummati min Indonesia, di mana ini adalah umatku yang berasal dari Indonesia. Ini adalah umatku, umat yang kucintai dan umat yang mencintaiku. Di mana di dalam mimpinya Kanjeng Nabi punika bersama dengan umat Islam yang pesek-pesek yang berasal dari Indonesia, dan baginda Nabi menyebutkan ini adalah umat yang mencintaiku dan aku mencintainya. Bersyukur napa mboten kita? Ini bukan hanya sekedar mencintai, tapi juga dicintai. Dari cerita punika tentunipun ini mengandung sebuah motivasi bahwa kita tidak perlu ragu bahwa ternyata masyarakat Muslim Indonesia melaksanakan maulid-maulid yang katanya orang luar sana adalah bid'ah dan haram, ternyata diremeni saking baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi. Sepakat apa mboten? Mantep muludan apa mboten? Kira-kira sesuk nek ana sing ngaramke le jawab kepiye? Mantap nggih? Udan-udanan tetap semangat.
Dari cerita ini tentunya pun menjadi sebuah motivasi bahwa yang kita merayakan pada malam hari ini adalah sesuatu hal yang sudah tepat, adalah sesuatu hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Shallallahu Nabi Muhammad. Tasih ragu napa mboten? Mboten nggih. Kita tahu pada malam hari ini jutaan umat manusia yang ada di Indonesia termasuk Nahdliyin merayakan pengetan Maulid Nabi. Anaknya banyak sekali orang yang ada di luar sana mengatakan bahwa Maulid Nabi ini haram, bid'ah, ora ono tutunane Kanjeng Nabi ra dawuh. Lah kinten-kinten mboten usah ngagem sejarah, logika mawon. Jenengan ulang tahun kira-kira nek perlu dirayake yo jenengan nek njuk bengok-bengok aku sesuk ulang tahun mbok rayake yo kinten-kinten isin apa mboten? Isin. Aku sesuk ulang tahun mbok ucapke yo kinten-kinten isin apa mboten? Tentunipun kalau kita sudah berbicara tentang simbol, di saat orang-orang yang ada di luar sana melihat adanya kita yang selalu berdiri kokoh untuk memperjuangkan mengawal pengajian-pengajian punika, ini adalah sesuatu hal yang perlu kita teruskan. Gerakan Pemuda Ansor mangke gantos para pini sepuh generasi teng MBCNU. Mangke Ansore sampun minggah wonten NU, Ibnune minggah mangke adik-adik wonten ing TPQ minggah malih. Begitupun dengan seterusnya, sama halnya di saat ibu-ibu ingkang muslimat sampun sepuh gentos ingkang minggah fatayat, gentos malih IPPNU, adik-adik tentunipun niki adalah sebuah hal yang berkelanjutan, tidak lain untuk membumikan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kita kaneman wonten ing ajeng punika siap napa mboten? Siap. Jawab ingkang kompak siap napa mboten? Siap. Kita mangke nek bakso tambah malih tambah siap napa mboten? Siap nggih? Iki mangke ingkang wingking baksone kita tambah. Tentunipun niki sampun jam 11 nggih, leres nggih. Tentunipun bahwa ketika kita malam hari ini merayakan pengetan Maulid bersama dengan perayaan Hari Santri Nasional, di mana kita mengerti bahwa ini adalah hari yang memang benar-benar berbeda. Selain ini menjadi sebuah hal yang memang menjadi keharusan, termasuk cerita wonten ing awal nembe, termasuk cerita saking Sayyid Muhammad terkait dengan perayaan dan begitu cintanya baginda Nabi dengan umat muslim yang ada Indonesia. Kita ugi kedah kemutan wonten ing salah tunggalipun kalimat man adoma maulidan nabi faqad ahyal Islam, di mana di saat kita merayakan pengetan baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam padha wae karo nguripe agama. Nguripe napa? Perlu diurip-urip napa mboten? Perlu diurip-urip napa mboten? Jawab kanthi kompak ingkang terakhir, perlu diurip-urip napa mboten? Ketika kita semua lenggah wonten dalu punika kanthi jawah-jawahan, mugi-mugi jas hijau kita, doreng banser kita, baju muslimat fatayat punika dados saksi perjuangan kita sedaya dherekaken para alim ulama wonten ing ngajeng catatan amal, membumikan, memperjuangkan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Baju-baju kita, jas jenengan ingkang jenengan agem punika besok akan menjadi saksi perjuangan jenengan sedaya. Leres napa mboten? Mula saking punika jase disimpen. Dinggo napa disimpen? Nek kira-kira wis apa nggih? Wis rampung tengen Ansore, ngejak yuk jase disimpen diturunke tengen napa? Ibnu. Bahwa nanti baju kita jas jenengan
klambi anyar-anyar jenengan niki akan menjadi saksi perjuangan kita sedoyo. Di saat kita berjuang memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia, kita terus meneruskan dengan akhlak Nabi, termasuk kita benar-benar menjadi umat yang dicintai kalian baginda Nabi. Oleh karena itu, monggo sareng-sareng kita lampahi kanthi ayem tentrem lan sencok. Insya Allah siap nggih, lampahaken nggih. Semangat mau mboten? Bakso ini tambah mau mboten? Napa? Bakso ini tambah. Mula saking punika estu dalem pesen kalian rencang-rencang wonten ing tanah Bagelen, di depan para bini sepuh, di depan para bapak, para ibu nyai, monggo sareng-sareng kita kompakaken malih, kita mangertos bahwa nilai sejarah punika menjadi semangat untuk kita lain untuk berjuang bersama-sama, kita lain untuk mendapat saking ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunipun bahwa pada malam hari ini menjadi sebuah kebahagiaan datang dalem berkumpul dengan sedaya untuk berjuang bersama-sama wonten gerakan Pemuda Ansor, wonten ing Nahdlatul Ulama, wonten ing keluarga besar, terutama wonten ing Tlatah Bagelen. Kita mangertos bahwa di gerakan Pemuda Ansor punika perjuangan itu juga sangat luar biasa, termasuk perjuangan para bini sepuh, termasuk perjuangan para ibu-ibu nyai. Mula saking punika termasuk wonten ing dalu punika, di mana di saat kita semua duduk bersama menjadi sebuah kesatuan wonten ing Nahdlatul Ulama, tentunipun mangke dadosaken kekuatan sareng-sareng anggenipun hikmah, sareng-sareng anggenipun nglanggengake ajaran-ajaran sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah siap nggih? Siap? Jadi sambut jam 11 pundul gangsal, kita sambut cekap napa dereng? Bawahi sambut tambah beres niki. Bawahi sambut tambah beres. Sepakat tetap berjuang bersama-sama. Kalau wau sampun mangertos beberapa cerita, termasuk di saat jumlah kita banyak, jangan sampai melakukan sesuatu hal yang dinamakan dengan kudeta. Ingkang salah jenipun di mana gerakan Pemuda Ansor kedah saged nglampahi akhlak saking baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang salah jenipun bahwa berdasarkan cerita saking Sayyid Muhammad, kita semua adalah umat-umat yang terpilih, umat yang mencintai dan dicintai oleh baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, monggo sareng-sareng kita pertahankan niat kita hikmah, benar-benar berjuang, sareng-sareng kita kompakaken. Mugi-mugi wonten ing yaumil kiamah ini adalah sebuah hal yang menjadi catatan kebaikan kita lain untuk bersama-sama bersama Jam'iyah Nahdlatul Ulama, bersama-sama dengan Kanjeng Nabi untuk bisa mendapatkan tiket warga, tiket kita wonten ing yaumil kiamah, tiket kita wonten ing akhirat. Amin amin ya robbal alamin. Tetap semangat anggenipun hikmah, insyaallah benjang wonten ing alam mereka, wonten ing alam sana kita saged sareng-sareng bersama dengan kibaran bendera Nahdliyin, bersama dengan baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados sekap semanten saking dalem estu mbok bilih wonten kelepatan saking awal dumugi akhir, estu dalem nyuwun agungan pangapunten. Sekap semanten tutup semangat, insyaallah wonten ing dalu punika perjuangan kita sedaya walaupun diguyur hujan, ini insya Allah akan menjadi hujan rahmat, akan menjadi hujan yang barokah, akan menjadi saksi perjuangan kita. Begitu besarnya perjuangan gerakan Pemuda Ansor, begitu besar perjuangan
wonten ing tanah Bagelen khususipun wonten ing Desa Badirejo. Mugi kita tansah saged istiqomah anggenipun berjuang untuk berjuang bersama alim ulama derekaken para yai, para ibu nyai, sedaya kemawon para masyarakat tidak lain yang nantinya jas kita akan menjadi saksi di yaumul kiamah ketika wonten perhitungan yaumil hisab. Kita benar-benar sakit sekecoh kita lain untuk mendapatkan surga Allah Taala dan syafaat saking baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seabsmenten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.